こんにちは皆さん、お元気ですか? Hello, how are you? Today grammar video number 66 of JLPT N4 and we're going to see the differences between 言います and 言っています. There's a difference in the nuance. But before watching this video, I want you to watch two videos about 言います. The first one is my grammar video of JLPT N4 number 61. And the other one is vocabulary video number 49. 49. And there I explain what really means this 言います and how to use it. 言います in English is to say, and 言いました said. In both cases, we use this particle とと言っていますと言います said something here. And in this case, we can use both direct speech and also indirect speech. When the sentence is direct speech, 直接和法, 直接和法, then we must use quotation marks, right? Then this quotation marks in Japanese we say 鍵括弧, 鍵括弧. In Japanese, we can write horizontally like this or vertically. When this is horizontal writing, we say 横書き, 横書き. In this case, the quotation marks are like this. When we write in 横書き, then we read just like you, from the left to right. But in vertical writing, 縦書き, 縦書き, then the quotation marks are like this. はい. Then we read from up to down. But when the book is written vertically like this, like a novel, then we open the book from here like this, so the different way. Then we read from up to down like this, vertically and from right to left. And here you can see 鍵括弧, right? When we finish this page, then the next page like this. Mr. Takahashi said, I'm going right away. At first, this sentence in direct speech using 鍵括弧 quotation marks. 高橋さんは、はい、すぐ行きますと言いました。高橋さんはすぐ行きますと言いました。Now the same sentence but in 間接和法, indirect speech. In this case, without using quotation marks. When we say the sentence in indirect speech, 間接和法, then just before と, here it must be plain form. 高橋さんはすぐ行くと言いました。高橋さんはすぐ行くと言いました。Now I want to say the same sentence but using と言っています instead of 言いました。We are going to see the both 直接和法 and 間接和法。At first, 直接和法 direct speech using quotation marks 鍵括弧。高橋さんはすぐ行きます。すぐ行きますと言っています。高橋さんはすぐ行きますと言っています。Now in indirect speech 間接和法。高橋さんはすぐ行くと言っています。高橋さんはすぐ行くと言っています。Now let's see the differences of nuance between 言います and 言っています。When in English you say, he says he's going right away. This simple sentence we can't use with と言います in Japanese. Because if I said, 彼はすぐ行くと言います, then it's strange. Because this means he's going to say, so this is going to be the future. The only way that we can use と言います in the present tense, this is in as we learned in the previous videos, it is said that, in this case, と言います. It is said. How do you say this in Japanese?
it is, we say と言います。Only that case. This is the reason why I used 言いました the past tense. He said he's going right away. すぐ行くと言いました。So, if I want to express he says he's going right away. In this case, と言っています。This sounds much more natural. And this verb 言います places emphasis on the fact he said something. The fact he said rather than the contents of what he said. So the content is not so important. The important is he said. On the other hand, when we say と言っています, then the contents of what he said is more important. Content, we said 内容. And very important, と言っています. This is the meaning of 伝えます。伝えたいです。伝えます it means to convey. I want to let you know what someone said. So this is to convey. と言っています。That's the most important difference between 言います and 言っています。So 言います the important is the fact that he said. But 言っています the important is to convey the message to let you know what he said. Now I'm going to explain you in the other way using this question. 本当ですか? Is it true? Are you sure? 彼はすぐ行くと言いましたよ。本当ですか? In this case, I used 言いましたか the verb 言います。Then here, the important is the fact that he said. So this 本当ですか? What does it mean? So in this case, 本当ですか? It means, are you sure he said that? 彼はすぐ行くと言っていますよ。あ、本当ですか? In this case, 本当ですか? Is it true, this content of what he said? Is it true that he's going right away? Now let's see the difference between 何と言いますか and 何と言っていますか。何と言いますか is how do you say or how to say. 何と言っていますか oh, what does he say? Now in the past tense, what was he saying? What were you saying? 何と言っていましたか? I think you understand by now the difference between 言います and 言っています. And now let's see some examples using 言っています or 言っていました. Certain period of time, duration of time, 一定期間, 一定期間. As you see, 言っています. This is 手 form and 言います. So this is present continuous tense. It means some duration of time. So when we use 言っています, sometimes it means someone insists saying something. Not only once. Once again. So he insists something, saying something, and we can use 言っています. Objective, 客観的に objectively. Because と言っています this is the way to convey you objectively what someone else said. So when the third person said something and I hear him saying something, then I want to let you know it. Then in this case, と言っています this is the best way to use it because I can tell you objectively. Our son says he wants a new cell phone. 息子は新しい携帯が欲しいと言っています。息子は新しい携帯が欲しいと言っています。If I wanna say と言っています in very casual way, then this と you can change to small 2 and て so jump sound て言っています instead of いますいるって言っている。But even this e, we can take it off. と言っている and て the past tense って言っていた and with that e って言ってた息子は
or 息子が新しい携帯欲しいって言ってるよ。息子が新しい携帯欲しいって言ってるよ。As I explained you before, when we say 言っています、this is for a certain period of time and he insists saying this. 言っていますを言ってる。So when I said that sentence, then usually I wanna say like this. What are you gonna do? What would you do? どうしますか？どうする？ As I told you before, と言っています。Always I wanna convey something. So I'm informing you. I'm letting you know what he has been saying. So what would you do? どうしますか？と言っています。can have the meaning of ずっと。ずっと it means continuously without any interruption. He insists. He insists. In that sentence, we cannot use と言います because this is a different meaning. And even in the past tense, a little bit different meaning. と言いました then it means he only said only once that he wanted a new cell phone. What does he say? 彼は何と言っていますか？彼は何と言っていますか？彼、何て言ってるの？ありがとうと言っていますよ。ありがとうと言っていますよ。ありがとうって言ってるよ。What did he say? Oh, he said thank you. 彼は何と言っていましたか？彼は何と言っていましたか？彼、何て言ってた？ありがとうと言っていました。ありがとうと言っていました。ありがとうって言ってたよ。So when I use 言っていました、then the contents of what he said is important. So he said ありがとう。This is important. If I said ありがとうと言いました。ありがとうって言った。This sounds very like a child. And also it is a little bit, it's not correct because it means he said it. The content is not important. He said, he pronounced this word. He said. ありがとうと言った。Or this 言います。It's like I repeat, just I repeat what he said. ありがとうと言いました。It's like I'm a robot. ありがとうと言いました。He said, ありがとう。It's like this. So 言います。It's like I repeat what he said. My father said he wants to meet my boyfriend. First, I want to make a sentence using と言いますを言いました。In this case, my father told only once. Or I'm repeating what my father said. お父さんは私の彼に会いたい。お父さんは私の彼に会いたいと言いました。お父さんは私の彼に会いたいと言いました。My father says he wants to meet my boyfriend. Now I'm gonna use と言っています。In this case, for some period of time, he's saying so. He's been saying that. お父さんは私の彼に会いたいと言っています。お父さんは私の彼に会いたいと言っています。お父さんは私の彼に会いたいって言ってるの。My little sister says she doesn't want to go to school. 妹は学校に行きたい。行きたくないと言っています。妹は学校に行きたくないと言っています。妹は学校に行きたくないって言ってるよ。Now you know if I use と言いました then it means she said only once or I'm repeating what she said. 妹は学校に行きたくないと言いました。If I change と言っていました the past here then it means she used to say my little sister used to say she didn't want to go to school. 妹は
学校に行きたくないと言っていました。妹は学校に行きたくないって言ってたよね。My elder brother told me to say hello to you. 兄がよろしくと言っていました。兄がよろしくと言っていました。This expression どうぞよろしくお願いします。It's quite difficult to translate because there are lots of meanings and one of them is It's so nice to see you. This can be Please be patient with me and also mean I hope we'll be good friends and we are gonna have a good relationship. And someone によろしく someone によろしく it means say hello to someone よろしくと言っていました He told me to say you hello. My little brother used to say he wanted to be a firefighter when he was a child. 弟は子供の時消防士になります。消防士になりたいと言っていました。弟は子供の時、消防士になりたいと言っていました。弟は子供の時、消防士になりたいって言ってたよね。My father said he'll come home early today. お父さんは今日早く帰ると言っていました。お父さんは今日早く帰ると言っていました。お父さんは今日早く帰るって言ってたよ。My mother said I can play in the park till 5 o'clock. お母さんは5時まで公園で遊びます。遊んでいます。遊んでいてもいいと言っていました。お母さんは5時まで公園で遊んでいてもいいと言っていました。お母さんは5時まで公園で遊んでいてもいいって言ってたんだ。Usually we use と言っていました。When the third person is saying something, she said something, and I inform you this. In this case, we use と言っています。But there's some occasion that we can use in the first person, I, or the second person, you. Actually, this is not so common, so I'm going to explain you only one example. When used in the first person, it means I, what I'm saying, what I'm telling, like this. In this case, we usually use this sentence in very negative meaning. It means no one listens to what I say, or what I say is not accepted. Even though I've been saying I don't want to, but no one understands me. 私は嫌です。私は嫌だと言っています。言っているのに、私は嫌だと言っているのに、誰も分かってくれない、分かってくれません。私は嫌だと言っているのに、誰も分かってくれません。私は嫌だって言ってるのに、誰も分かってくれない。Now a quiz time with three translations in the Japanese. And I want you to use 言っています or 言っていました。1番目。He says he doesn't know you. Here, when I say you, but not あなた、only あなたのこと、it means you and all about you. Here, he doesn't know you. The verb know, 知ります。and the negative 知りません or 知らない。2番目。He says he likes you. 3番目。最後です。My little sister used to say she wanted to be a singer,
But now she's working at the library. Singer, 歌手in the library, 図書館. Today you learn the difference between 言います、言っています and 言っていました. You might think 言います, oh, this is very easy, but actually not so easy because when you use 言いました and sometimes it sounds like a child or it is not so correct, in many occasions you have to say と言っています or と言っていました. I hope this video was useful for you. If so, please don't forget to give me a like. And if you haven't subscribed to my channel yet, please do it so that you can continue learning Japanese with me. And also, if you can share my videos with your friends, that will help me a lot. いかがでしたか？今日は言いますと言っています、言っていました。これのニュアンスの違いを勉強しました。一見とっても簡単に見えるんですが、実はそんなに簡単じゃないんです。第三者が言ったことを他の人に伝える場合、一番いいのはと言っています。これです。そしてそれが過去のことだったとしたら、と言っていましたとこれを使います。誰かがなんとかなんとかと言いましたとこのように言います。これを使った場合は、その言ったというそれ自体についてそれが強調されています。内容よりもその人がそれを言ったんだということです。でも、と言っています。これは内容がとても重要です。誰かが何かを言ったその内容、それを私はあなたに伝えていますよという時にと言っています。これを使います。このビデオが役に立ったなと思ってくださったら、ぜひいいねボタンとチャンネル登録忘れないでお願いします。そして私のビデオをお友達に紹介してくださったらとっても助かります。ぜひお願いします。ではまた次のビデオでお会いできるのをとても楽しみにしています。じゃあね。